Cov phooj ywg sawv daws, ntawm no uas kuv thaij rau nej saib no, nyob rau sab puag tim ub uas muaj ib txoj kev nej pom dawb dawb ntawm no na. Ntawm no uas muaj ib txoj kev ntawm no yog nyob rau Suav teb, nyob rau Suav li av uas npuas nkaus ciam teb Nyab Laj. Txoj kev ntawm no ces Suav kuj thauj khoom tuaj dhau txoj kev no, thiab tej pej xeem kuj tuaj dhau txoj kev no tuaj rau Nyab Laj teb tuaj kav Nyab Laj li khw. Ho Nyab Laj los kuj taug txoj kev no mus kav Suav lub khw thiab mus muag khoom rau Suav tej kiab khw es taug txoj kev ntawm no. Dhau rau no, nyob rau saum no tag nrho nyob rau thaj no puav leej yog kwv tij Hmoob sawv daws los nyob rau thaj teb chaws no ces nws yog nyob rau Suav lub teb chaws, thiab nyob rau ib nyuag qhov uas los npuab nkaus rau Nyab Laj teb xeev Loj Kais. Qhov chaw no tim hauv nej pom no yog muaj ib lub zos Hmoob nyob rau tim no na. Muaj ib lub zos Hmoob nyob tim no ces lub zos Hmoob tim puag tim saum ub dawb dawb no na. Lub zos Hmoob no mas kuj muaj li uas 20 tsev, 20 ntau tsev thiab. Ces lawv nyob rau thaj chaw no, tag nrho tej thaj no puav leej yog Hmoob los nyob rau tej kub kub kaum kaum kws uas muaj av thiab cog tau pob kws. Ntawm no lawv cog pob kws thiab cog qos ntoo nkaus xwb. Cov kwv tij Hmoob no thaum mus txog rau ntawm lawv lub zej zog ces lawv tsis muaj dej haus thiab, lawv haus lawv cug dej nag los haus thiab xwb. Lawv muab tej lub thoob los teem thiab lawv ua tej tus ciav cug rau ntawm lawv zaj thi tsev, tom tog tsev thiab sab nrad thiab sab pem. Es yog los nag thaum twg ces cov kua nag ntawd nws si los rau hauv lub thoob, ces lawv mam li tau haus cov kua nag ntawd xwb. Ho yog thaum twg nws tshav tshav ntuj ntev ntev ces lawv tsis muaj dej haus, ces lawv tu ncua dej. Lub teb chaws ntawm no mas nws qhuav kawg nkaus, nws tsis muaj dej li, es lawv haus kua dej kua nag xwb los, cug kua nag thi tsev los haus xwb los lawv kuj nyob tau coob kawg nkaus thiab lawv kuj nyob tau lom zem heev. Txoj kev ntawm no yog txoj uas tuaj rau Nyab Laj thiab mus rau Suav. Ho nyob rau sab uas nej pom tim uas sab ntsuab ntsuab tim no na, sab ntsuab ntsuab ntawm kuv hauv ntej tim no, sab no yog ntawm peb teb chaws Nyab Laj li av lawm. Tim nraum no cov pob zeb pob tsuas dawb paug tim hauv tej no puav leej muaj tib neeg nyob rau hauv. Yog mus ntawm peb rau ntawm lub zej zog sab teb chaws no ces yuav mus li peb lub xuab moos tawm tsheb thiaj li mus txog rau lub zej zog lub teb chaws ntawm no. Kuv ho coj peb los mus saib rau cov phooj ywg uas nyob rau peb teb chaws na. Nyob rau sab no ces tam sim no sawv daws lawv kuj ua hauj lwm ua liaj ua teb, lawv kuj sau pob kws tas lawm ces nim no lawv sau qhiav no na. Ntawm no yog cov qhiav uas lawv cog es twb qhuav qhuav lawm, twb qhuav lawm ces twb ntug thiab qhuav lawm ces lawv sawv daws tuaj khawb, lawv tuaj khawb thiab yuav coj mus muag no ces yuav coj peb los mus saib lawv khawb li cas. Lawv khawb nyob rau tom no peb yuav mus saib. Lub teb chaws no yog muab pom mas nws zoo nkauj heev li os. Tib neeg twb tuaj khawb lawm, cov kwv tij lawv twb tuaj khawb, lawv nyob tom nraum ub no. Peb mus saib tom nraum ub no saib lawv khawb qhov twg. Lawv kuj caij tsheb tuaj tso rau ntawm no ces lawv mam li mus ua hauj lwm. Qhov nyuag teb chaws no es, qhov teb chaws no mas nws muaj ntoo zoo nkauj kawg. Lawv dawb qhiav nyob rau hauv no. Cov kwv tij, nyob zoo os. Nyob zoo os, nej dawb qhiav los? Lawv dawb qhiav hauv no. Nej cov qhiav tau ntau kawg li os. Ntawm no mas pom tseeb kawg nkaus rau tim lub teb chaws Suav. Teb chaws Suav kuj zoo nkauj kawg nkaus, tiam sis mas nws yog pob zeb thiab pob tsuas nkaus xwb, av tsawg tsawg. Qhov chaw no cas zoo nkauj luaj li os. Kheev lam nyob ze kev loj ces ntshe neeg yuav tuaj ua si ntawm tej no. Tuaj txog ntawm no tuaj pom cov kwv tij no nws dob qhiav lawm, yuav mus nram no. Nyob zoo os. Es yog mas cas mej tuaj ua teb deb ua luaj no li? Yog, ub, mej cov qhav ntau luaj li tij. Es xub muaj tuab neeg nyag qhav hab os. Os, ua li. Ib leeg xwb os. Tsis tas hu nyob tiag. Txhob txwm tuaj saib mej ua teb hov twg xwb. Mej cog qhav ntau them os, tej no puav leej yog. Ua li. Ub, mej cog ntau luaj na, tej cuam nyuj no cog peb txhawv hnab os. 10 xeeb qhav. Ub, cog ntau luaj li, 10 xeeb no ntshai twb peb txhawv pua kis lus lawm os. Ua li, ua li mej cog xyaa xeeb mej tseem tau tsawg no los? Es cov no tseem yog mej rhu hlau dawj li los? Ntau luaj li. Es nag hmo tuaj las, pw tom hluas nkauj puab. Es hnub no mas lug tom mej no mas tuaj ntawm no nrhav mej lauj. Es twb tuaj nrhav txug puag tom teb no las as. Es luag txhob txwm tuaj mej los. Txhob txwm tuaj mej li ho. Txhob txwm tuaj pem qhov paj zeb tuaj muab txhua ntxwv tshuaj no tag nrhav txam tau. Tsis paub tias mej muab lub twg nrhav txam loj. Ces yog zoo. Peb khaws qhav os. Cov no yog neb qhav yog? Tuaj txog ntawm no ces ua tais tsaub mus nrog niam ntxawm nkawd khaws ib co qhiav nyob rau nram no. Niam ntxawm thaj qhiav no ces yog lawv muab nyias tas lawm ces thiaj khawb tau me me no nej tsoom phooj ywg. Nej yog muag tag cov no yuav tau li hov ntau? Cov ntxhov ub no yog ntxhoo npuab li yom? Peb li kuj tsis tau xyeej na os. Peb ntawd pob kws tej li. Teb chaws no mas xwm nyob kawg nkaus li os cov phooj ywg. Yog los teb chaws no tes tsis tsis tib nyam nyob no tsis tuaj no pw tuaj pem ko nqa khawb num ntau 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 tuaj yawv, saib nyuaj txug pem ko nim kheev yawv nqa tib no no. Yog tuaj coob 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 ko tes tas pem, pem ko peb lub hauv paus ntoo thiab mas los xwm xwm cov tuaj hneev nyob, tsis tsis tuaj tsis tib tuaj nyob pem ko ne. Lub teb chaws no xwm xwm nyob thaum tuaj txug puag tom kev luj ces yeej tsis paub tas tom no yuav muaj ib qhov chaw zoo nyob li no no yom. Tab sis tuaj txug tom no mas zoo nyob kawg nkaus li os. Xyov liam lug ntxhais nyob ib hnub twb tsis paub txhawb pleeb li ntawm no. Cov neeg no los sis nyam tuaj nyob hab tij hais, ob hnub hab tas coj hnub me cas tij tuaj nyob tij ko no tab tsis tau. Koj tuaj txug pem ub tas tus tij nyob tau no npaj na, yog na, hnub me cas Yuav siv Hmoob Nyab Laj tuaj. Nkaus no ces lawv paub paub Hmoob me cas tuaj, nkaus tuaj ua si yog txaus los. Niam Yob Kuam, tais txaub kuv sis tais txaub tuaj tom npej no tab wb paub tas mej tsis tau khiab kav tag hnub tuaj de zaub npua tim hais, wb kuv mej pib khawb ib ntsis nrog koj. Peb nyob teb no lawm peb twb tsis nyiam tsev mog. Mej nyob los teb los? Peb nyob pem lub tsev zoo zoo nkauj he. Nag hmo peb nyob tau peb hmo los. Yog li yog wb tsis mus tom mej tsev, yog nag hmo wb mus tod no twb tsis pum mej. Yog los, yog tseem tau tuaj nteb tsis muaj dej txuab txib, nyob tseem nyob tsob mus txuab txib los. Neb txwj lug tim peb ntsuav es. Yuav yog lug txug tim mej tej mus tom tsev hab ko. Tab lug tim peb tsis yuav tshauv dej mas. Peb tom tsev no tsam yuav tshauv hab tab dej lawm. Tas nim ua koj tes laj laj tsam. Yog mej tej no muaj muaj tub xaj los yog? Yuav tas tsis muaj no mas tab pob tsheb tsav nyag hab no. Tsav hais tias nyuag tsis ib hmo los nim teej laj thaum tus los tej tej, ua ntsag nti tej tej dub nciab. Es kws hmo ntuj tub ua los? Es hmo ntuj tsis ua mas tab luag tuaj zub luag li mas tau. Pawg no zoo nkauj kawg nkaus li os. Cov no coj noj los kuj ntxuv ntxeev noj mas kuj qaab kawg nkaus. Nyob txaam coj qhov muag ntxuv ntxeev noj tiag. Twg xav yuav qhav paab peb yuav na. Cov no yog miv qhav tes nws ntxim ntxim heev os. Yog, nws ntxim thiab nws tsw tsw qhiav na. Li cas xwb? Leej twg xav tuaj saib cov kwv tij Hmoob xau qoob loo xau qhav tej no tuaj lub caij nuav mej txhaj li pum. Yog dhau lub caij nuav tes puab ua taag lawm na. Tshawb tau tej pawg ntug ntug. Ib naj li no muaj pes tsawg kis lus? Tes peb coj nyuag naj na, peb tsam yog chawj muag peb chawj nooj li, hab tes muaj pes tsawg li tsis paub tab sis yog coj naj naj lug lug, plaub tug yawm npua no ces puaj tas xyaa caum kib no xwb. Ua xwb, nim muaj cov naj naj lug lug plaub tug yawm npua hab. Ua li. Peb yog chawj coj ua nooj li peb nyam naj lug naj yau los peb kuav tes peb lam nruaj li peb tsis tau na. Yog ib hnab muaj nyuag xyaa caum kib tej no kuj muag tau nyaj heev hab. Tau hab hos, puaj tam sim thaij puaj ib hnab 10 hnab 10. Ua li. Puaj cov phim tis hab tej ib hnab 10 mas. Tab puaj chawj cov hnab luj peb tseem peb tas peb cov nyuag tseg tseg li nws muaj nyuag hnab ces peb chawj coj ua nooj li na peb tib tsis yuav cov hnab luj ko nruaj peb tas peb lam muab peb tej hnab nruaj pob kws tes coj tuaj nruaj. Tsis yog luj cov yuav coj mas ces kuav tes no peb lam nruaj li. Ua li. Ob, deb deb tsis yuav tiag. Yog tab, ua li hab mos tab kuas cas mus es nrog tej txiv laj qab muag ntau ntau txog nram txiv mam li yuav kib puav tau phem. Yog las txiv, nyob txam mus coj tau no mam coj ib kib puav mus ntsis ntxiv no. Txheej them ho peb cog los ib ob txoj rau luaj hnab na. Txheej. Es cov no kws ib txoj yog ntug li npaum ko li. Es muaj tej txoj huam huam no li luj dua kab yog. Yog tej txoj kws ntug zoo es kuv cav ntau no tej txoj ko nws qhav li ntau nws cov kws. Cov khoom tuaj pub rau cov phooj ywg tom tej no noj. Tus niam hluas no nws zoo siab kawg nkaus li, nws tseem nqa khoom tuaj tom teb rau sawv daws noj thiab. Ua tsaug rau nws xwb. Zaum noj ib qhov tsuas mas, zaum noj ib plag tsuas mam li ua txheej hnub twb tsis txawj tas. Ua cas tag kis no twb tsis pom koj nqa tuaj, koj nqa ntau luaj li los. Tso koj ib chim no mas. Cov qhiav no txhua ntau kawg li los. Yuav dawj txog, yuav dawj ib as thiv tej mam tas no ntau kawg nkaus li.